Elhamdülillah, thumma elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduh ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Sallallahu ve sellem aleyh ve ala alih ve evladih ve ezvacih ve ashabih ve etbaihi bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve sem'i ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Ve vassaynel insâne bivâlideyhi husnâ. Sadakallâhul azîm. Ürmetli aziz cemaat, bugünki inşallah hutbemizniñ mevzusı, Büyüklerge ürmet, küçüklerge sevgidir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerniñ yol rehberimiz olduğu içün, insanıñ, musulman olğan kimseniñ ayatınıñ bütün çizgilerini bizlerge yahşı etip kösterdi ve musulman birisiniñ nasıl olacağını bizlerge öz ayatınen yaşap kösterdiler. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm günahların eñ büyügi Allahqa şirk qoşmaq ve ana-babağa ürmetsizlik yapmaqtır, dep buyurdılar. Künümiz ise ahiret vaqtında yaşaymız, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ ahiretke yaqın fitnelerin olduğı vaqıtta bir dane olaynı bizlerge açıqlay. Nedir o? Öyle vaqıtlar kelecek ki, Ana-babamnıñ sözüni diñlemeyip, oğul ne yapacaq? Öz apayınıñ ya da arqadaşlarıñ, dostlarınıñ sözlerini diñleycekler, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerni bu tür yaramay davranıştan uzaqlaştırmaq içün bizlerge musulman birisiniñ ana-babasına, büyüklerine ve küçüklerge nasıl olması kerek olduğını bu şekilde añlattılar bizlerge. Büyüklerimizge ürmet köstermegen, küçüklerimizni da sevmegen bizlerden degildir, dep buyurdılar. Bu hadis bizlerge kerçek müslümanıñ özünden büyük birisine ürmet köstermesi kerek olduğını ve kiçkene birisine de sevgi köstermesi kerek olduğını bizlerge ne yapalar? Ögreteler. Atta Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ana-babanıñ rızasını qazanğan birisiniñ daa dünyada dualarınıñ qabul olacağını bizlerge ne yaptılar? Haber ettiler. Ve bu dualar, bildiğiniz kibi, em yahşı dualar, em beddualar da ne ola bile? Eki şekilde de ola bile. Yani, beddua dedigimiz yaramay dualardır. Ana-babanıñ oğlusı içün, evlâdı içün yapacağı yaramay dua da ne ola? Bu dünyada qabul ola. Bularıñ örneklerinden bir danesi Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm tarafından bizlerge haber etilmektedir. Curayc adında bir dane abid bar edi. Allahu Tealâğa çoq ibadet eter edi. Daima özüniñ ibadet hanesinde Allahu Tealâğa namazlar eter edi. Ve bir vaqıt anası onı çağırdı. Kel, oğlum, dedi. Amma Curayc, namazım dep, namazını seçti. Ve başladı namazına devam etmege. Namazını bitirdi, anası kene de çağırdı onı. Kel, oğlum, dedi. Curayc ne yaptı? Kene de seçti namazını. Ve kene de namazına turdı. Amma bu namazlar farz olğan namazlar dügüldir. Sünnet, nafile olğan namazlardır. Üçünci kere oğlusını çağırdı ve oğlusı kene de namazımdır dep namazını seçti. Anası o vaqıt ne yaptı? Beddua yaptı. Ne dedi? Sen, dey, yaramay, fahişe apayın betini körmeden ölmezsiñ, dedi. Allahu Teala da duasını ne yaptı? Qabul etti. Künlerin birisinde hakimler Adamlarnı yollaylar, olar Curaycı alalar, ketireler mahkemege. Curay soray, Günahım nede? Ne oldı? dey. Deyler, Sen zina yaptıñ. Dey, Men er vaqıt daima Allahqa ibadet etken birisim. Men zina yapmam, dey. Deyler, İftira barmı, ne barmı bilmeyik, amma bir apay keldi, onıñ balası doğdı ve bu balanıñ seniñ balañ olduğını bizlerge haber ettiler, dep buyurdılar. Curaycnı öldürmege keteler, onıñ cezasını berecekler. Curayc soñ anında anasınıñ yaptığı duasını hatırlay ve dey, Maña eki rekât namaz qılmaq içün mühlet beriñiz, dey. Eki rekât namazını qıla ve soñ davet ete, Anamı çağırıñız, dey. Anasını çağıralar ve dey, Ey, anaçığım, dey, bağışla meni, dey, yañlış yaptım, dey, seniñ davetine icabet etmem kerek edi, dey, cevap bermem kerek edi, dey. Ve bağışlama sorağan soñ, dey, Mağa o balaçıqnı ketiriñiz, dey. Balaçıqnı ketireler ve o soray o balaçıqtan, Ey, bala, dey, seniñ babañ kimdir, dey. O da ayta, Menim balam, dey, falanca çobandır, dey. Er kes şaşa, qundaqtaki bala laf etti. Allahu Teala ne yaptı? Anasınıñ duasını qabul etti. Ve böyleliknen, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm aytalar, dünyada daa qundaqta olduğı vaqıt laf etken balalardan bir danesi bu Curaycın vaqtında olğan balaçıqtır, dey. Bir de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bedduanıñ yanında başqa dualarnıñ da, yahşı dualarnıñ da ana-baba tarafından mıtlaqa qabul olacağını bizlerge ne yaptılar? Haber ettiler. Bu misallerden birisi de daa Musa aleyhisselâmnıñ vaqtında yaşağan bir çobannıñ olayıdır. Bir vaqıtta o, Rabbine dua etti, Musa aleyhisselâm, ve dedi, Ya Rabbim, menim cennette qomşum kim olacaq? dedi. Allahu Teala da oğa falanca çobandır dep haber berdi. O da ketti onıñ misafirligine. Kele evine baqsa, qundaqta bir dane apay yata, pek qart, bir alı vaziyeti yoq. Balası onı ala kötere, tibini yuva, tualetini yuva, er şeyni yapa, aşını ketire. Ve Musa aleyhisselâm şaşa, dey, bu bala kim, dey. Bu bala, dey, menim oğlum, dey. Allah ondan razı olsun, dey, menim içün er şeyni yapa, dey. Ve men, dey, Allahtan ne istegen olsam, dey, er şeyni maña berdi, dey. Bir tek şeyni bermedi, dey. Musa aleyhisselâm, dey, nedir o, dey. Men, dey, duyduğıma köre, dey, bu diyarlarda bir dane peyğamber çıqqan, dey, adı Musa eken, dey. Men de dua ettim, dey, Rabbim oğlumı böyle peyğamberge qomşu etsin, dep, dey. Musa aleyhisselâm dey, Aysa, dey, men o güzel haberni sizlerge ketirdim, dey. Men Musa aleyhisselâm, dey, Allah da duanı qabul etti, dey. Peyğamber Efendimiz, dey, Musa aleyhisselâmğa o adam ne oldı, cennette qomşu oldı, dey. Böyleliknen ana ve baba ne yapması kerek? Öz evlâdı içün hayırlı dua etmesi kerek. Ve künümizde er kes öz evlâtlarına balaban evler, maşinalar, aqçılar qaldırma isteyler, amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne aytalar? Babanıñ öz evlâdı içün qaldıracağı eñ yahşı miras nedir? Müslüman terbiyesidir, dep buyuralar. Onıñ içün er bir müslüman öz evlâdına ne yapması kerek? Yahşı bir müslüman terbiyesi bermesi kerek. Yarın o birisi kün ana-babası bu dünyanı terk ettigi vaqıt, o evlât onıñ içün sadaqai cariye olıp, yahşı, hayırlı ameller işlep, ana-babasına o hayırlı amellerden de sevaplar ketirecek bir vaziyette olsun dep. Misal içün, eger evlât namazlı olsa, orazalı olsa, ana-babasına da ne olacaq? Olar vefat etken soñ, o qadar sevap yazılacaq. Onıñ içün ne yapması kerek? Ana-baba öz evlâtına böyle bir terbiya bermeye ğayret etmesi kerek. Bir de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Küçüklerimizni sevmegen bizden degildir, dey. Küçüklerimizni sevmegen demek, yani özümizden küçük olğan birilerine yahşı muamele etmek kerek. Atta bizim böyle bir sözümiz bar, deyler, aqıl yaşta degildir, aqıl baştadır. Yani ne yapmaq kerek? Küçük balalarğa dinini ögrenmesi içün yollar açmaq kerek, olarğa yahşı terbiya bermek kerek. Olarnıñ, inşallah, sevginen muamele etip, olarnıñ ruhlarını İslâm ruhu olıp kötermek kerek. O vaqıt, inşallah, olar da qart olduqları vaqıt o merhametni kösterirler. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne ayta? Ve qur Rabbirhamhuma kema rabbayani sagira. Sen öz ana ve babana merhamet qanatlarını aç, olarnı quçaqla ve ne ayt? Ya Rabbim, olar meni, men kiçkene olduğım vaqıt nasıl maña merhamet etken olsalar, nasıl meni östürgen olsalar, Sen de olarğa öyle merhamet et, dep dua eterler, dey. Allahu Teala, inşallah, bizlerge ana-babasına ürmet etken, olarıñ, inşallah, hayırlı dualarını qazanğan. Ve inşallah bizlerin ahirette, ahirette olar içün şefaatçı olacaq kimseler olmamıznı bizlerge inşallah nasip ve müyesser etsin. Bu dünyada inşallah oların sevgisini, rizasını, Allahu Tealânıñ sevgisini, rizasını qazanma bizlerge nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bizlerni em ümmetimizge, em qorantamızğa, em bu diyarda yaşağan müslümanlarğa ve milletke faydalı olmamıznı inşallah Rabbim bizlerge yardım etsin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhu'l azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamilin, vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain, ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li safiyh, fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira, innallaha ve melaiketehu yusallun alen-nebiy, Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi Ye'idukum leallekum tezekkerun. Ey Allah'ın qulları, Allahu Teala bizlerge adaletli olmamıznı, yaqınlarımızğa baqmamıznı, yaramay çirkin işlerden, fuhuştan, zinadan uzaq durmamıznı bizlerge emir buyuralar. İnşallah, bularnı işitip, yerine keteyer dep bizlerden bekleyler. Amin.